Mbango était une jeune femme si belle que tout le village parlait d'elle. Mais sa beauté était aussi sa plus grande malédiction. Refusant de se marier, elle voulait profiter de sa jeunesse à sa façon, jusqu'au jour où une mystérieuse vieille femme lui fit une proposition qu'elle n'aurait jamais dû accepter. Ce qui arriva ensuite est si terrifiant que vous en aurez des frissons. Restez bien jusqu'à la fin, car la leçon que vous allez en tirer peut changer votre vision de la jeunesse, de la beauté et de la vie elle-même. Dans un petit village reculé de la Sanaga maritime, entouré de grandes forêts humides et de palmiers à huile, les journées s'écoulaient, lentement, au rythme du soleil et des travaux champêtres. Les hommes partaient tôt pour la récolte du vin de palme ou la pêche dans la Sanaga. Les femmes se retrouvaient au marigot pour rouir le manioc et échanger les dernières nouvelles. Et les enfants couraient, pieds nus sur la terre ocre. C'était un village simple, mais pas ordinaire. Car depuis plusieurs années, une seule personne faisait battre les cœurs, faisait tourner les têtes et nourrissait toutes les conversations dans les cuisines. Mbango, la perle du clan. Son nom résonnait comme un rythme d'assicot qu'on écoute sans jamais s'en lasser. À chaque fois qu'elle apparaissait sur une piste, c'était comme si le temps s'arrêtait. Elle avait cette démarche chaloupée, ce sourire calculé, ses yeux noirs qui semblaient tout voir et tout obtenir. Sa peau, noire et lisse comme l'ébène, lui donnait l'allure d'une reine dans un village où les autres filles semblaient fades à côté d'elle. Les jeunes hommes en perdaient le sommeil. Les femmes, elles, se sentaient éclipsées, parfois même humiliées. Et les Mbombok, patriarches, secouaient la tête. Cette fille, elle est belle, mais sa beauté sera sa perte. Elle marche trop la tête haute. Un soir, alors que le village se rassemblait pour une veillée, les discussions portaient encore sur elle. « Tu as vu Mbango aujourd'hui » murmura un jeune homme à son ami. « Oui, quand elle est passée au marché, j'ai failli renverser ma calebasse de matango, vin de palme, répondit-il en riant. Si seulement elle pouvait accepter ma proposition, soupira un autre. Dans l'ombre, des vieilles femmes secouaient la tête. Ces garçons ne comprennent pas. Elle ne veut pas d'un mari. Elle joue avec eux comme on joue avec des graines de songo. Et oui, une femme sans foyer est comme un champ en friche, inutile. Chez elle, sa mère, Mantamak, ne cessait de lui répéter la même chose. Un après-midi, alors que Mbango se parait devant un petit miroir fissuré, Mantamak entra dans la case. « Mbango, ma fille, » commença-t-elle d'une voix douce mais ferme. « Oui, maman, » répondit Mbango sans détourner les yeux de son reflet. « Tu as déjà 20 ans. Regarde autour de toi. Tes amis Ngo-Biyong et Ngo-Oum se marient. Elles construisent leur vie. Toi, tu refuses toujours les prétendants. » Mbango esquissa un sourire moqueur. « Maman, je suis jeune. Je veux profiter. Le mariage, ça peut attendre. Je ne vais pas m'enfermer dans une cuisine pour écraser les condiments et servir un homme toute la journée. » Mantamak la fixa longuement. Ses yeux fatigués traduisaient à la fois l'inquiétude et la tristesse. « Ma fille, une femme, c'est le foyer. Ta beauté ne sera pas éternelle. Le temps passe plus vite qu'on ne le croit. » Mais Mbango éclata de rire. « Le temps ? Regarde-moi, maman. Les hommes se battent pour moi. Tu crois que ça va s'arrêter ?» Elle ajusta son kaba, robe traditionnelle, sortit dans la cour et laissa sa mère seule, le cœur lourd. Mbango ne voulait pas entendre raison. Pour elle, profiter de la jeunesse, c'était collectionner les regards, enchaîner les conquêtes et sentir chaque jour qu'elle était désirée. Un garçon aujourd'hui, un autre demain. Elle n'acceptait jamais de promesses sérieuses. Dès qu'un homme commençait à parler de dot, elle disparaissait. Dans les fêtes au village, quand les tam-tams résonnaient, elle était toujours la première à danser, attirant tous les regards. Mais derrière ce sourire éclatant, certains commençaient déjà à murmurer. Elle croit que sa beauté va durer éternellement. On verra dans 10 ans. Une femme qui change d'homme comme de pagne, ce n'est pas une femme sérieuse. À 25 ans, Mbango n'était plus la même qu'à 18 ans. Toujours belle, mais son éclat commençait à faiblir. Les jeunes filles du village, plus fraîches, attirèrent désormais plus de regards. Au marché, Mbango remarquait parfois que les hommes ne la dévoraient plus des yeux.
Il regardait plutôt la petite Ngomaï, 18 ans. Cela la rongeait. Alors, pour compenser, elle en faisait plus. Parure voyante, rire fort, nuit longue, dans les maquis voisins. Mais au fond, elle le savait. Son règne s'effritait. Une nuit, après être rentré d'une fête à Edea, Mbango marchait seul sur la piste. Le vent soufflait dans les feuilles de bananier. Elle s'arrêta devant sa case, leva les yeux vers la lune. Elle murmura pour elle-même. Pourquoi? Pourquoi je n'ai plus ce que j'avais avant? Le lendemain, au marigot, elle surprit une conversation. Deux jeunes filles parlaient en remplissant leur cuvette. Tu as vu Mbango hier soir? Toujours à faire la coquette. Oui, mais les hommes ne veulent plus d'elle pour épouse. Elle a trop joué. Moi, si Dieu le veut, je vais me marier après la saison des pluies. Elles rirent doucement. Mbango, caché derrière un buisson, sentit ses yeux se remplir de larmes. Mais elle sécha vite ses joues, releva la tête et se dit « Je leur prouverai. Je ne laisserai pas ma beauté disparaître. » Ce soir-là, sa mère revint à la charge. Assise sur un tabouret en rotin, Mantamak l'attendait. « Mbango, tu me fais peur. Je sens que tu te perds. Regarde tes amies, elles ont des enfants. Toi, tu erres la nuit. » Mbango, agacé, répondit sèchement « Maman, laisse-moi tranquille. Ce n'est pas parce que je ne veux pas d'un mari maintenant que ma vie est finie. Tu ne comprends pas? La jeunesse est comme une fleur d'hibiscus, elle fane vite. Alors, je trouverai un moyen de rester belle éternellement. » lança Mbango en riant nerveusement. Mahen Tamak soupira profondément. Elle savait que le malheur rôdait. Les jours passaient et la solitude devint le fardeau de Mbango. Une nuit, en particulier, marqua le tournant. Elle marchait sur un sentier sombre, traversant la forêt sacrée. Le vent soufflait doucement, les grillons chantaient, et la lune éclairait à peine les racines des grands fromagers. C'est là qu'elle sentit une présence derrière elle. Elle se retourna brusquement. Personne. Elle reprit sa marche, mais son cœur battait vite. Quelques mètres plus loin, elle entendit un souffle, comme une respiration rauque. Elle s'arrêta net, tremblante. Et c'est alors qu'une voix, sortie de nulle part, résonna. « Tu souffres, Mbango, je peux t'aider. » Son sang se glaça. Elle tourna lentement la tête, et là, à la lisière du bois, une silhouette se dessinait. Une vieille femme voûtée, vêtue de haillons noirs, un foulard cachant à moitié son visage. Ses yeux brillaient d'une lueur étrange. Son sourire révélait des dents noircies, mais ce sourire semblait pénétrer l'âme. « Qui êtes-vous » balbutia-t-elle. « Une vieille mère qui sait ce que tu désires. Tu veux retrouver tes 20 ans, n'est-ce pas ?» Le cœur de Mbango bondit. La tentation était immense. « Comment ?» souffla-t-elle. La vieille s'approcha. « Rien n'est gratuit dans cette forêt. Tu retrouveras ta beauté, mais à un prix. Chaque homme qui partagera ta natte perdra son étoile. Son souffle, sa force vitale, ils te seront transférés. Et toi, tu resteras jeune. » Mbango recula, effrayé. « Non, c'est de la sorcellerie, du conne. Si tu refuses, ricana la vieille, tu continueras de vieillir, seul, oublié, comme une vieille souche pourrie. » La peur de l'oubli fut plus forte que la peur des ancêtres. « J'accepte, » dit-elle dans un souffle. La vieille lui saisit les mains. Un froid glacial traversa le corps de Mbango. « Le pacte est scellé, nourris-le, ou c'est toi qui mourras. » Le lendemain matin, Mbango se réveilla transformé. Sa peau était lisse, ses yeux vifs, sa jeunesse éclatante. Le village entier fut stupéfait. Les prétendants revinrent, mais la première nuit fut celle de l'horreur. Un jeune chasseur, séduit, passa la nuit avec elle. Au matin, il gisait inerte, vidé de sa force vitale, comme une coquille vide. Mbango, terrifié, dut traîner le corps dans la forêt pour l'enterrer à la hâte. Les semaines suivantes, le cauchemar continua. Pour rester belle, pour ne pas mourir comme la vieille l'avait prédit, elle devait continuer. Un commerçant, un voyageur, un voisin. Mbango devint une voleuse d'âmes, mais les esprits de ses victimes commencèrent à la hanter. Elle ne dormait plus. Elle entendait des chuchotements dans la nuit. Tueuse, sorcière. Dans le village, la rumeur enflait. On parlait d'hommes disparus, de mauvais esprits dans la forêt. Un soir,
Alors qu'elle rentrait chez elle, sale et hagarde après avoir enterré une nouvelle victime, sa mère l'attendait. Maentamak était assise, droite, le visage grave. « Où étais-tu, Mbango ?»« Je prenais l'air, maman. »« Ne me mens pas. Tes vêtements sont tachés de terre. Et tes yeux, ils sont hantés. Depuis des mois, des hommes disparaissent, et toi, tu ne vieillis pas. Tu crois que je suis aveugle ?» Mbango s'effondra en larmes. « Tu ne peux pas comprendre, maman. »« Alors explique-moi, » cria sa mère. Mbango, brisé par le poids du secret, avoua tout. La vieille femme de la forêt, le pacte, les vies volées pour sa jeunesse. Maentamak, horrifié, posa ses mains sur le visage de sa fille. « Oh, ma fille, tu as vendu ton âme pour une apparence. Si seulement tu avais compris que la vraie beauté est dans le cœur. » Cette nuit-là, Mbango s'endormit, épuisé par ses aveux, la tête sur les genoux de sa mère, qui priait les ancêtres pour elle. Mais à l'aube, un cri déchira le silence de la concession. Maentamak hurlait. Les voisins accoururent. Sur le lit, Mbango n'était plus la jeune femme éclatante. Son corps s'était figé dans une posture de vieillarde, centenaire, ridée, desséchée, comme si toutes les années volées l'avaient rattrapée en une seule nuit. Ses yeux étaient ouverts, vides, fixant l'invisible. Le pacte avait repris ce qui lui appartenait. On enterra Mbango rapidement, sans tam-tams ni danse, car la peur régnait. Et depuis ce jour, dans les villages Bassa, les anciens racontent cette histoire aux jeunes filles. Ils terminent toujours par ces mots. La beauté passe, comme l'eau de la rivière, mais les choix que l'on fait marquent l'âme pour l'éternité. Profiter de sa jeunesse, c'est préparer son avenir, pas le détruire.